Wasit, saleuem meuturi, saleuem gaséh sayang keupada seuluroh ureuëng syik-ureuëng syik lôn, mi ayah, abu abang, adoe aduen nyang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Juga tameulakée bak Allah Ta'ala serta saleuem gaséh sayang lôn keupada Cut Bang Son, beusabe-sabe neubri seuhat cit lé Allah. Amin. Busyra lana nilnal muna zalal ana wa falhana wa dakhru am jaza wa'dahu wal bisyru adha mu'lana. Ka jeuet mak? Ha? Gohlom, lôn ulang tiga teuk. Busyra lana nilnal muna zalal ana wa falhana wa dakhru am jaza wa'dahu wal bisyru adha mu'lana. Ya agam ka jeuet. Mangat tatéh sidroe-droe ka jeuet. Ha, ka seungab aku. Droeneuh mi mak ka jeuet? Ha? Meunyo ka peugah ka, meunyo gohlom peugah lom, bék lagée tateumanyong bak manyét. Ha? Gohlom, nyoe tiga teuk keuneulheueh apa? Ha, neudeungoe beugét. Boh até gadôh aléh ho. Ka jeuet. Dum nan cinta keu Nabi tu. Ya. Itreun aneuk nyan lagée lé itreun beuet, icok ongkoh masen 0.5 kilo, ijak keudeh bak dapu. Icrong ongkoh masen poh 12 malam mak, ipot angén lagée meunokon. Lagée nyan ipot angén, meumasalah teuma saboh dayah. Pakon masalah? Masalah jih bukan gara-gara tacrong eungkot, tapi gara-gara eungkot masen. Deuk gob ubena. Takot-takot tayoe seuréng ngon game, nyan akan meujadi tabiat watée sakaratul maut. Watée sakaratul maut mak, ipintat lé ureuëng, "La ilaha illallah." Ikheun lé awak main game PUBG nyan, "Kiri, kiri, kanan, kanan, awas, ék manok." Nyang paki. Geupintat lé ureuëng nyang that. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Hamdan syukran lillah. Alladzi khalaqal insana fi ahsani taqwim. Tsumma salatu wassalamu ala sayyidina wa nabiyyina wa habibina wa syafi'ina wa zukhrina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ayyuhan nas, qaddimu a'malakum lidaril akhirah. Tajidu 'indaha fawzan wan najah. Qala ta'ala fil kitabil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Wa qala an-Nabi sallallahu alaihi wasallam fil hadis, "Man ahabba sunnati faman ahabbani, wa man ahabbani kana ma'i fil jannah." Sadaqallahul azim wa sadaqal habibul karim. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri Wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qauli. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'd. Segenap goresan puja dan pujoe geutanyoe puwoe keupada Po teuh Ilahi Rabbi Allah Azza wa Jalla, di mana Allah nibak malam nyang amat mulia raya nyoe mantong neulimpahkan rahmat dan karunia-Nya keupada geutanyoe beusama. Di antara nikmat nyang ka Allah Ta'ala berikan, yaitu nikmat nyang paleng rayeuk beurupa nikmat iman dan nikmat Islam. Bahkan malam nyoe neubri nikmat tambahan lé Allah. Teuh nikmat tambahan? Ujeuen. Lôn pike meunoe kon hana lé ureuëng i luwa. Rupa jih ureuëng meunasah empeuh. Meunasah empeuh. Oh, meunasah, nyan salah tulisan. Soe tuléh? Eumpéh, nyoe eumpéh. Nyoe empeuh. Meunasah, meunasah empeuh. Lôn pike eumpéh, ha, bu. Meunasah eumpéh. Lôn pike hana lé ureuëng meunoe kon ka abéh geuwoe kareuna ujeuen. Teunyata, masya Allah, antusias deungoe dakwah ureuëng meunasah eumpéh mantong cukup luar biasa. Ada ujeuen, ada geulanteue, mantong geutem duek untuk geudeungoe syiar-syiar agama Allah. Kemudian Allah nyang Maha Pengasih, tapi Allah hantom pernah neupiléh kasih. Allah nyang Maha Penyayang, tapi Allah hantom pernah neupiléh sayang. Sehingga hana beda bak Allah antara pejabat dengan petaninya. Hana beda bak Allah antara ureuëng kaya dengan ureuëng gasiennya. Hana beda bak Allah antara ureuëng kulét putéh dengan ureuëng kulét itamnya. Hana peue nyang keunoe. Nyang beda that-that bak Allah, adakah ia beriman atau tidaknya. Nyang beda pada Allah, adakah ia bertakwa atau tidaknya. Maka mi ureuëng syiek lôn nyang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah neupeugah tanyoe hai Abu cukup luar biasa. Dumna luar biasa, Allah neupeugét geutanyoe manusia laksana Allah neupeugét alam. Kiban muphom alam? Takalon seucara zahiriah bak alam na Allah peugét gunong-gunong. Di ateueh gunong nyan Allah Ta'ala peutimoh tumbuhan-tumbuhan. Di dalam tumbuhan tersebut Allah peuleueh binatang-binatang buas, umpama rimueng, gajah, dan lain sebagainya. Maka bak manusia pun na neupeugét gunong lé Allah. Teuh gunong nyan, yaitu, toh lah bèk deungieng gob inoe. Ulèe, toh, toh ulèe. Ulèe. Bak ulèe na Allah peutimoh tumbuhan-tumbuhan. Teuh tumbuhan nyan yaitu rambut. Lam tumbuhan Allah peuleueh binatang-binatang buas. Teuh binatang buas nyan yaitu gutèe. Berarti cocoklah Allah neuciptakan tanyoe manusia laksana Allah neupeugét alam. Oleh karena demikian, setiap masa, setiap detik bersyukurlah atas segenap nikmat nyang ka Allah plè keu geutanyoe manusia. Dilikot nibak nyan, seulaweuet meutangké deungon saleuem Mari kheueh tanyoe layangkan u dalam lumueng Nabi nyang cukup rayeuk, Nabi nyang cukup agong, Nabi nyang luar biasa, yakni Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian, salatan wa salaman hana tuwoe cit kepada para al dan sahabat-sahabatnya sekalian, para tabi' tabi'in, ulama-ulama yang mutaqaddimin, dan ulama-ulama yang mutaakhirin, serta ulama-ulama yang muhtabar, nyang mantong na sidroe dua teuk di ateueh peurmukaan bumoe Allah nyoe. Saleuem takzim wal ikram ulôn tuan, nyang terutama sekali kepada gurée-gurée ulôn tuan nyang na bak teumpat nyang mulia raya nyoe. Abu-abu, abon-abon, abati-abati, abi-abi, waled-waled, pimpinan-pimpinan dayah, pimpinan-pimpinan pesantren, dan pimpinan-pimpinan balai pengajian. Juga saleuem takzim wal ikram ulôn tuan kepada seluruh perangkat desa, teungku geuchik, teungku imum, teungku khatib, imam mukim, tuha peuet, tuha lapan, tokoh adat, tokoh masyarakat, dan tokoh-tokoh pembuka agama. Juga saleuem takzim wal ikram ulôn tuan kepada adoe-adoe lôn, pemuda-pemuda nyang na di dalam gampông Eumpéh nyang sangat geutanyoe cintai nyoe. Dengan ada kesatuan dan persatuan pemuda nyoe keuh, maka berjalanlah hal yang sangat geutanyoe inginkan berwujud lagée geutanyoe harapkan. Seandainya hana perjuangan pemuda mi, nyoe mungkin malam nyoe panggong nyang terhias lagée nyoe hana. Na ureuëng tuha, ureuëng tuha hase geupeubuet buet meunoe. Bit cit geupeugét model lagée nyoe gohlom tadong ka rhot teuhuyup. Bahkan tidak ada kekuatan. Tapi ide pada orang yang lebih tua, kerja pada pemuda-pemuda yang mempunyai kekuatan pemikiran. Kemudian, hana tuwoe cit, saleuem meuturi, saleuem gaséh sayang kepada seluruh ureuëng syik-ureuëng syik lôn, mi ayah, abu abang, adoe aduen yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala. Juga tameulakée bak Allah Taala serta saleuem gaséh sayang lôn kepada cut Bang Son, beusabe-sabe neubri sehat cit lé Allah. Amin. Mi ureuëng syik lôn nyang berbahagia. Malam nyoe hai mak tanyoe tujuan tapeugah dakwah, ka ya? Ka meugamba lam utak dan pikeran tanyoe meunoe uroe nyoe. Ateueh nama bak dakwah nyan, beuada dua versi. Versi pertama teungku dakwah beuna lagu. Versi kedua teungku dakwah beuna lucu. Oleh karena nyan nyang meugamba uroe nyoe lam ulée, maka hana terwujud lé uroe nyoe dakwah sebagaimana yang diinginkan. Pakon tapeugah meunan? Karena yang namanya dakwah ada tiga. Yang pertama ada pendakwah, ureuëng nyang dakwah. Yang kedua ada pendengar dakwah, ureuëng nyang deungoe dakwah. Yang keulhée ada orang yang terdakwah. Artinya, bila ia dulu bermaksiat, óh lheueh gobnyan geudeungoe dakwah, gobnyan menuju kepada taat. Maka dakwah uroe nyoe abu, dakwah uroe nyoe abang, hana lé lagée dakwah jameun. Pakon? Teutap meutuléh lam ulée. Teungku nyan na lagu, duek. Teungku nyan na lucu, duek. Dai lôn malam nyoe kupeugah jih terus terang. Bak droeneuh mak, bak droeneuh abu. Malam nyoe ilôn hana yo lôn neuwoe. Neuwoe aju mandum hana peue-peue, penting ulée mantong tinggai inoe. Ateueh nama ulée na inoe, badan dak nia éh-éh keudeh u rumoh hana peue-peue. Pakon? Karena bak lôn malam nyoe lucu hana. Bak lôn malam nyoe lagu pih hana. Nyang na lôn keuneuk peugah hal nyang ingin lôn sampaikan meunurot garéh syariat. Dan hana lôn jak peudeueng-peudeueng. Lagée glah meunan ju kupran. Peukara keunong ureuëng ka urusan lôn. Peukara keunong ureuëng ka urusan lom, ah. Pakon tapeugah ka urusan lom, salah droe geuh ka geuteupeue nyan jalan rayeuk lewat alang-aling moto, gadang bak teungoh jalan. Ipok, maté geuh, pane urusan salah ureuëng moto. Hana deungoe lé, ya? Ngieng keunoe, bék han turi nyang teuh huköm lamina. Mi ureuëng syiek lôn nyang berbahagia. Maka malam nyoe meunyoe nyan niet neujak mak, geujak mita lagu bak Teungku, geujak mita lucu bak Teungku, nyan malam nyoe salah besar. Seharusnya meunyoe neuniet deungon tulus ikhlas, malam nyoe neubeudôh dari rumoh neujak keunoe deungon tulus ikhlas ingin neujak deungoe dakwah, ingin neujak deungoe penyampaian syariah, Allah akan neubri pahala droeneuh lagée 100 boh unta neumeuseudeukah. 100 boh unta. Saboh unta yum paleng kureueng 30 juta. Kali 100 berarti sama adanya 3 miliar. Meunyoe na péng sajan teuh 3 miliar, teuntée han akan pernah tameuseudeukah. Tapi malam nyoe beutulus ikhlas, neujak keunoe, neujak deungoe dakwah, insya Allah, Allah akan neubri pahala nyan keu droeneuh. Na ureuëng nyang kheun meunoe, "Idroe ko nyang hai kupike tieb-tieb na dakwah, sabe-sabe geupeugah masalah pahala. Hai meutadeungoe." Nyan na ureuëng nyang kheun lam kawan ladôm meunan. Saboh tabi 10 geubalah. Lheueh tabi meutatujan hana geubalah. Nyang geutran lagée nyan. Meunyoe taneuk tanyong lé tanyoe, pakon Allah hana neupeudeuh pahala nyang tanyoe peubuet? Meunoe ma, meuseujih meunoe uroe keunan mulod, na tapeugét boh rorom sineuk. Turi boh rorom kan? Ah, boh meucrot. Na tapeugét boh rorom sineuk, sineuk tajok boh rorom, berarti Allah neubalah 10 neuk. 10 neuk tajok boh rorom, Allah neubalah 100 neuk. Meunyoe roh geubalah langsong lé Allah Taala, maté tanyoe ngon boh rorom. Pakon, lheueh tamé keudeh u meunasah, geubalah lé Allah Taala 100 neuk. Lagée nyan tabuka pintoe, itamong boh rorom, tam tum, tam tum, tam tum, maté ureuëng ngon pahala boh rorom. Maka hana geupeudeuh pahala lé Allah. Mi ureuëng syiek lôn nyang berbahagia. Nyan nyang peurtama ma, neujak keunoe beutulus ikhlas kareuna Allah. Meunyoe sia-sia. Leubeh gét na abu kadang i rumoh. Kadang na abu nyang i rumoh gobnyan ka geuteupeue dakwah malam nyoe hana geujak. Si alergi dakwah geuh. Asai keunong dakwah geuh nyan padahai lukôp-lukôp ju lagée keunong ulat tupée. Ya, meunyoe na lakoe neuh nyang model nyan mak, meunyoe hana tulus ikhlas neujak dakwah, leubeh gét neuwoe. Keupeue? Neujak peutimang lakoe. Kadang bak neubayang-bayang lahé umat Muhammad meudua droe teuk i rumoh. Keutimbang neujak duek inoe hana faedah. Buka. Maka, sigohlom panyang tapeugah haba, na siap malam nyoe untuk jak deungoe dakwah? Ah? Nyang agam ilée. Na siap ureuëng agam? Ah, nyang agam ka siap. Ureuëng inong na siap? Meunyoe ureuëng agam ka siap, ureuëng inong peue neupeubuet i rumoh? Lakoe geuh hana geuwoe droeneuh? Nak woe? Hana malée. Igoe igeumpang ipa geujak. Iraneuk empat rumoh neuh. Hana peue bli hana ya aku. Buka. Mi ureuëng syiek lôn nyang berbahagia. Malam nyoe mak taneuk peugét dakwah memperingati hari lahir Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dari judul memperingati, nyan bahasa Indonesia. Nyan bahasa Aceh. Meunyoe taneuk peuaceh meunoe, memperingati nyan mak peuingat. Arti jih, sesuatu yang diingatkan berarti na nyang ka tuwoe. Contoh lagée nyoe, hai. Sidroe ureuëng inong lheueh geukawini lé sidroe lakoe. I ureuëng inong nyan, i lakoe nyan tok geuh gobnyan saboh inong geuh. Kira-kira na payah yue woe rumoh peue hana? Takheun bagian, "Bang, bék tuwoe-tuwoe nyan woe keunoe rumoh, Bang. Bék tuwoe-tuwoe nyan pajoh bu inoe rumoh, Bang." Nyan hana payah tapeugah, pakon? Karena memang tanyoe tok peurumoh geuh. Si hana geuwoe lé. Bak laén uroe, sidroe lakoe na peurumoh geuh peuet boh. Ya, óh watée geukeuneuk woe ho laén, kira-kira peue tanyong droe? Ho. Ya, nyambung kan? Hana leumak lé, kuah leumak inoe. Ya lagée nyan. Mestinya juga. Nyan bék tuwoe neuwoe keunoe beuh, jatah woe keunoe, woe keunoe, bék woe ho laén beuh. Keupeue geupeuingat? Bék tuwoe geuh lah, lakoe iya geuh ureueng inong nyan takot hana teuingat geuh lé geuh nyan. Maka tanyoe malam nyoe tapeugét memperingati hari lahir Nabi, nyoe tapeuingat kembali hari di mana Rasulullah dilahirkan. Nyang keujeuet geutanyoe ureueng inong meunoe. Hai mak. Na mita bak duek aju, bék duek lam ujeuen, bék lewat saleh indeuek. Jeuet hana peue-peue, na duek keudeh-keudeh ju. Dan ateueh-ateueh ngon jeuet duek ju siat. Geuduek ju ateueh-ateueh ngon, meuata siat pih, ha. Boh bidah ju ilée. Aneuk muda ka saboh-saboh keudeh berarti. Ka aman. Bukan neuminah aju hai ma. Ha, neuminah aju. Ha, neuminah aju bék duek lam ujeuen. Ha, keunoe ujong balée pih jeuet cit, ha. Keubeulot mantong, ha. Sak-sak aju siat, hana peue-peue, sabe-sabe inong dan meusak. Ai mak, nyang ka udeh ideh, ya inoe deungon gabuk-gabuk aju. Ureueng droeneuh mak malam nyoe kan, melôn tanyong sikrek. Na ya neuh lakoe geuh meukawen laén? Hana, soe jaweueb hana? Ah? Ya. Lagée manyét gob bak gampông nyoe. Na ya neuh lakoe geuh meukawen laén? Ya. Nyang ureueng inong blah noe kadang ai com balée saleh beu hana ya. Na ya neuh mé lakoe geuh meukawen laén? Ya. Malam nyoe lôn bi iéleumé bacut doa peungaséh neutueng. Hai, supaya lakoe bék geumeukawen laén lôn bi peungaséh beu tueng. Bereh, mantap. Ya ideh na reuncana tueng. Mantap. Meunoe mak. Supaya lakoe bék geumeukawen laén beuna peuet boh syarat. Deungoe beugét. Nyang peurtama, tanyoe ureueng inong beuleu aneuk. Pakon beuleu aneuk, barô keumeuk meukawen laén ka lahé lé. Reuncana meukawen laén ka lé lahé lom. Maka lakoe han geurumpok meukawen laén, pakon? Karena le aneuk. Nyang keudua, geutanyoe ureueng inong supaya lakoe bék geumeukawen laén hai mak beumangat magun. Lam kurong mangat masak. Óh na mangat masak teungku, éh beda mantong kuah teucrah ngon lincah ka jeuet. Óh beda mantong kuah ngon jamu ka jeuet. Ya óh nan ka kira mangat magun. Nyang keulhèe hai mak, geutanyoe ureueng inong supaya lakoe bék geumeukawen laén bék kuat jak. Di saát tanyoe hana kuat jak nyan lakoe han meukawen laén. Pakon tapeugah meunan, na ureueng inong nyang han geurumpok duek i rumoh. Rata khanduri gob na nyan. Nyan na, lam gampông tanyoe na. Hana. Hana bak teucok ah. Kaya? Saleh-salehah mandum inoe. Padahai kheun salehah ka tu'uet miet-miet. Ya, meunyoe kuat jak hai mak, nyan ureueng agam akan meukawen laén. Maka tanyoe ureueng inong bék kuat jak. Duek i rumoh preh lakoe woe. Geuwoe lakoe peutimang lakoe beugét. Insya Allah han meukawen laén. Nyang keupeuet. Nyoe bagah-bagah tapeugah karena ujeuen. Nyang keupeuet, supaya lakoe bék geumeukawen laén hai mak, geutanyoe ureueng inong bék kuat meulakée. Bék kuat meulakée. Geumé meuseujid keudeh-keudeh u keudè sakti sigoe u Lamlo. Nyang geupeuduek i likot tangen jak, geumé jak aju. Troh keudeh, bék lakée-lakée sapeue. Pakon meunan na ureueng inong nyang saát geujak ngon lakoe geuh han pré geumeulakée. Geutamong lam toko ija, geukheun bak lakoe, "Bang, neubloe ija nyan di ôn." Geukheun lé lakoe, "Bungkôh, Bang." Geujak keudeh bak toko bajée, "Bang, bloe bajée nyan saboh." Geukheun lé lakoe, "Bungkôh, Bang." Ka bungkôh. "Bang, neubloe rok nyan saboh." "Ah, bungkôh, Bang. Rok, bungkôh." Ka bungkôh. "Bang, neubloe jilbab siôn." Pai geulhok lé lakoe ka talé dompet. Geukheun lé lakoe, "Ka seb deh. Bék lé tabloe kareuna péng hana lé." Nyan peue geujaweueb lé ureueng inong nyang hana gét. "Meuh keu lôn keu ata na péng. Siôn tayue bloe jilbab hana bloe." Nyan meunyoe na lam gampông Abu, peurumoh tanyoe na model nyan, sara lôn neucok, neubuliet-buliet, neupeuduek beugét, neupeugét gon dua boh, pum, neusipak, bilop lam gon. Hanjeuet talieh model nyan peurumoh. Ya, kiban cit tanyoe ureueng inong bék kuat meulakée. Mah hanjeuet tapeugah sama sekali, jeuet. Lheueh pajoh bu Isya, mak, lheueh tapajoh bu Maghrib. Kira-kira na taneuk meulakée bak lakoe nyan waktu nyang teupat. Takheun bak lakoe, "Bang, na leubeh raseuki lawét nyoe." Geutanyong lé lakoe, "Keupeue?" Ata kamoe agam teutap meunan judul. Peugah na han ilée, peugah hana pih han peugah ilée. Teutap meutanyong, "Keupeue?" Keupeue geutanyong teupeue, mangat geuteupeue. Geukheun lé peurumoh, "Ai meunoe, meunyoe na barô lôn peugah." Nyan laju geujaweueb lé lakoe, "Na." Ah, ka geujaweueb na, barô tacok jaroe lakoe, tapeuduek bak ulée, takheun bagian, "Bang, neubloe jilbab laén dikrek, jilbab nyang ka na ka beutôi." Ah, meunyoe model nyan cara meulakée bak lakoe, mantap. Lam gampông tanyoe na lagée nyang watée meulakée ngon lakoe. Pat tacok. Hana barang, boka woe baset. Malam nyoe tanyoe peuingat uroe lahé Nabi. Kareuna tanyoe ka tuwoe teuh keu Nabi, maka taingatkan keumbali. Ka. Sigohlom lôn peugah lahé Nabi, mak lôn neuk peugah fadilah Maulud lé beu. Neupeugah lé Syekh Said Muhammad Al-Haddad. Neuingat beugét mak nan. Neuboh nan aneuk nyoe nan ulama. Neupeugah lé Syekh Said Muhammad Al-Haddad. Soe sibeurangkasoe baca saboh syair pada malam 12 Rabiul Awal, maka ruh Rasulullah akan hadir u teumpatnya. Tiga teuk lôn ulang. Soe sibeurangkasoe nyang baca satu syair pada malam 12 Rabiul Awal, maka roh Rasulullah akan hadir u teumpat ureuëng nyang baca syair nyan. Peue syair? Neupeugah lé Syekh Said Muhammad Al-Haddad meunoe. بشرى لنا نلنا المنى زال العنا وفى الهنا والدهر أنجز وعده والبشر أضحى معلنا. Ka jeuet mak? Ha? Gohlom, lôn ulang tiga teuk. بشرى لنا نلنا المنى زال العنا وفى الهنا والدهر أنجز وعده والبشر أضحى معلنا. Ya, agam ka jeuet. Mangat tatéh sidroe-droe ka jeuet. Ha, ka seungab aku. Droeneuh mi mak ka jeuet? Ha? Meunyoe ka peugah ka, meunyoe gohlom peugah lom, bék lagée tateumanyong bak manyét. Ha? Gohlom, nyoe tiga teuk keuneulheueh beuh. Ha, neudeungoe beugét. Boh até gadôh aléh ho. Ka jeuet. Dum nan cinta keu Nabi teuh. Meunyo seulaweuet keu Nabi, lhèe goe ka taulang han tem jeuet-jeuet. Meunyo lagu ibeureuguek gohlom takheun ka geuteupat sambông. Boh ka, neuci kheun keulai mak beumeusigoe ngon lôn supaya tanyoe malam nyoe roh ureueng nyang baca syair nyan. Beuh, beumeusigoe beuh. Ha, satu, dua, tiga. بشرى لنا نلنا المنى زال العنا وفى الهنا والدهر أنجز وعده والبشر أضحى معلنا. Sigoe teuk. بشرى لنا نلنا المنى زال. Bak pakat nyoe sama-sama, rupa jih droe kukheun sidroe. Hana jujur sagai ureueng inong beuh teuh. Hana deungoe, ha? Han meuteupeue kheun, hai neukuk na bak jih kuyue ikot lagèe lôn kheun ju, hana lampu, hana geude. Iteng lé ngon peue kheun, hom kata ka kuyue kheun, kheun ju ikèe. Boh ka, nyan teuk neujak bak gurèe neulakèe ijazah. Teungku, neuci tuléh siat nasyid syair nyang geubaca lé Teungku Musa Mina malam nyan. Ya, meunan beuh? Ha, enteuk mangat keu ijazah. Nyan dak amai mak. Karena neupeugah lé Said Muhammad Al-Haddad, soe nyang baca syair Busyra Lana saat nyoe bak malam 12 Rabiul Awal, maka Rasulullah akan hadir, ruh Rasulullah akan hadir u teumpat tanyoe nyang teungoh baca nyan. Man malam nyoe kon lé malam 12 Rabiul Awal nyoe? Kaya. Peureulèe cit tabaca nyan? Oh, peureulèe. Keupeue? Kadang-kadang, hai. Kadang-kadang ngon tabaca nyan geutanyoe bertemu dengan Nabi di dalam mimpi. Na hawa meulumpoe ngon Nabi? Beumeurumpok ngon Nabi, na hawa meulumpoe? Nyang blaih noe lôn dek, na hawa beupeureulèe meulumpoe beumeurumpok ngon Nabi? Ha, meu hawa lôn neuk peugah cara malam nyoe. Mudah that-that cara meurumpok, beumeulumpoe meurumpok ngon Nabi mak. Kiban cara Teungku? Meunoe neungieng keunoe. Teuingat lôn i dayah jameun, i pesantren. Na sidroe gurèe geukheun lé gurèe. Mudah that-that andai kata geutanyoe ingin bermimpi bertemu dengan Rasulullah. Lheueh treun beuet ibeudôh salah sidroe aneuk murit. Ijak bak gurèe. Itoto pintoe bilék. Assalamualaikum gurèe. Geujaweueb lé gurèe, "Waalaikumsalam. Peue na bakat?" "Lôn ineuk tanyong gurèe." "Peue neutanyong?" "Neupeugah lé droeneuh meunyoe ingin meurumpok ngon Rasulullah cukup mudah." Geujaweueb lé gurèe, "Beutôi." "Ah, kiban cara nyan neubi siat keu lôn, lôn ingin meurumpok ngon Rasulullah dalam mimpi." Geutanyong lé gurèe, "Siap untuk bertemu di dalam mimpi dengan Nabi?" Ijaweueb lé aneuk nyan, "That-that siap gurèe." "Ah, meunyoe memang siap, syarat phôn han jeuet tanyong pakon meunan." Syarat keudua, nyoe deungoe beugöt barô kupeugah. Syarat keudua, meunyoe gata ingin meurumpok ngon Nabi hai aneuk, nyang peurtama gata pajoh eungkôt masén siteungoh kilo. Aneuk manyak nyan susah cit, peue urosan ngon eungkôt masén nyoe. Ineuk tanyong syarat phôn han jeuet teumanyong. Lheueh pajoh eungkôt masén siteungoh kilo, singoh beungoh mé keusimpulan na meurumpok ngon Nabi atawa hana. Ibeudôh aneuk nyan itreun keudéh u balée. Itanyong bak ngon, "Hai, droe ku ka lheueh kujak bak gurée tanyoe." "Keupeue?" "Ai, kujak tanyong ata gurée peugah meunoe kon." "Nyang toh?" "Na goe geupeugah lé gurée mudah that meurumpok ngon Nabi." "Teuma na geupeugah?" "Na." "Kiban cara?" "Pajoh eungkôt masén siteungoh kilo." "Cuma kutanyong bak droe keuh, Nabi na tom peureunah geupajoh eungkôt masén?" Ya, itanyong lé aneuk manyak. Ijaweueb lé ngon, "Hana." Teubeuet Arab hana keu meusén. Meunimbang nyan peurintah gurée, hana jak pike, nyoe salah, nyoe beutôi, ibubuet ju. Jroh eungkot boh 12 malam. Boh 12 malam mak jroh eungkot meusén. Pakon jularan ku, karena kamoe dayah nyan barô treun beuet boh 12. Hai, poh 12 malam kamoe barô treun beuet, droeneuh mak pat poh 12 malam? Ah? Seumayang tahajud. Pat kacau. Boh idong cak u langét phé-phé ka nyoe. Aneuk droeneuh yai dayah poh 12 malam hai mak barô itreun beuet. Yo. Itreun aneuk nyan lagée nyan lé itreun beuet, icok eungkot masen singoh kilo, ijak keudeh bak dapu. Icroh eungkot masen poh 12 malam mak, ipot angén lagée meunoe. Lagée nyan ipot angén, meumasalah teuma saboh dayah. Pakon masalah? Masalah jih bukan gara-gara tacroh eungkot, tapi gara-gara eungkot masen. Deuk gob ubena. Ibeudôh aneuk nyoe, bagah-bagah laju jak crông keu masen. Ipeugah po umat lé umat, "Woi, soe na crông keu masen teungoh malam? Mengganggu kenyamanan." Hana karu-karu aneuk manyak manoe itamong ju lam bilék keudeh, ya pajoh keu masen, ya nikmati keu masen. Troh keudeh lam bilék, icok eungkot masen, ipajoh. Kira-kira karab hai ipajoh lé eungkot masen, mak sineuk tapajoh klo teuh lhèe uroe. Jih teungoh kilo amanah gurèe yue pajoh. Ikarat, ikarat, ikarat pajoh. Lagèe nyan karat pajoh, lheueh pajoh hai mak blub éh, karena syarat lheueh pajoh eungkot masen hana jak taho langsung éh titék. Éh dai. Beungoh ipugoe lé aré. Dah, dah, dah. Nyan su aré. Teubeup aré nyang geupiléh dayah meunoe mak, nyang kira-kira juah raya su lom. Meunyoe aré leumbut, nyan tan awak beudôh. Meusti jih meunoe aré. Beudôh! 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 Nyan awak dalam meutimpan deungoe. Ya. Hana soe nyang beudôh. Beucit nyang garang-garang. Ka. Ibeudôh aneuk manyak meunoe gohlom mirah muka laju ijak bak pintoe gurèe. Itotok pintoe. Gu! Oh, Gu! Bai kalon lé gurèe aneuk manyak nyang jak beuklam. Buet sakét utak sigam nyoe beungoh-beungoh ka trok keunoe, ék mata ubé neulumpieng. Hana lom irah mata, hana lom irah muka. Watèe geungiek bak babah mantong na peuta alam gaib inan dum. Geutanyong lé gurèe, "Peue na, aneuk?" Ikheun lé aneuk manyak, "Meunoe, ah." "Kuteupeue droeneuh ureueng carông?" Lam mata gurèe nyoe. "Kuteupeue droeneuh ureueng hebat. Adak meudeh, bèk neujak peungeut kamoe ureueng ubit-ubit nyoe. Han kujak lé kèe beuet lagèe nyoe, rupa jih lam dayah seumeungeut." Nyoe cerita nyoe deungoe babeh, bèk kira enteuk nyoe kamoe lam dayah seumeungeut. Hana seumeungeut kamoe. Geutanyong lé gurèe, "Pakon, pakon? Peue pakon? Beuklam neupeugah lé droeneuh, meunyoe ingin meurumpok ngon Rasulullah, pajoh eungkôt masen teungoh kilo, alian, ka lheueh kupeubuet beuklam. Dan jangankan meurumpok, meubèe Nabi dan. Bayeue eungkôt masen lôn." Rupa jih eungkôt masen teungoh kilo nyan jeuet kirém lé mak keu 3 minggu. Ka abéh malam nyan. Geutanyong lé gurèe, "Teuma nyang meulumpoe peue cit?" Meunoe gurèe, "Nyang meulumpoe krueng. Nyang meulumpoe mon. Nyang meulumpoe laôt." Geutamah sikrek lé gurèe, "Na tateukan gata pakon meulumpoe keu krueng?" "Hana, gurèe." "Na tateukan gata pakon meulumpoe keu mon?" "Hana, gurèe." "Na tateukan gata pakon meulumpoe keu laôt?" "Hana, gurèe." Siteungoh kilo lheueh tapajoh eungkôt masen, hana tajieb ie, nyang hawa kah ie, kon Nabi. Ijaweueb lé aneuk nyan, "Memang hana ureueng nyang leubeh hayeue seuhayeue gurèe." Pakon? Muphom ho cerita. Idroeneuh mak na muphom? Ah? Nam boh? Hana, meuri aju nam boh. Ai, meunoe. Gara-gara lheueh tapajoh hukôm masen sideungoh kilo, hana tajép ie, keumudian taéh, nyan meulumpoe tanyoe keu ie. Pakon? Kareuna saát nyan tanyoe peureulée keu ie. Keusimpulannya, meunyoe ingin meurumpok ngon Nabi, rindu teuh ilée keu Rasulullah, nyan baru tanyoe akan bermimpi bertemu Rasulullah. Nyang keujeuet droeneuh mak kadang ka na lakoe-lakoe droeneuh nyang ka jak di Malaya, nyang gohlom geuwoe-woe sampoe uroe nyoe. Tapi na foto jameun, foto watée neumeucewek, ka na tinggai yue gasoe sikrek. Nyan neucok foto nyan, pam, neutipék bak talak, neuéh, deuh lakoe lam lumpoe. Bahkan terbawa lam lumpoe. Maka tanyoe meunyoe ingin bermimpi bertemu Rasulullah, rindukan Rasulullah, baru akan meurumpok ngon Rasulullah. Nyang keujeuet nyang hék kon meulumpoe keu Nabi, peucit nyang hék menghadirkan rindu di dalam, menghadirkan rindu kepada Rasulullah. Nyoe nyang hék. Boka, mi ureuëng syik lôn nyang berbahagia. Nyan fadilah tameumulod. Fadilah tabaca Busyra Lana bunoe kon. Leubeh-leubeh nyoe bak bulan di mana Rasulullah dilahirkan. Ka. Kemudian bunoe geutanyoe uroe na tapeugah mulod. Untuk tujuan tapeurayeuk uroe lahé Nabi. Lam gampông tanyoe Abu, na ureuëng nyang peugah-peugah hanjeuet mulod. Ah, na ureuëng bang nyang gampông tanyoe nyang peugah-peugah hanjeuet mulod? Hana, alhamdulillah. Meunyoe hana, pertahankan, bék pernah na. Pakon lôn peugah meunan? Uroe nyoe na ureuëng nyang jak beuet lhée uroe meusien. Watée woe peulara janggot, ka habéh salah ulama Aceh dum. Mulod hareuem, tahlilan hareuem, habéh hareuem dum. Baroesa, baroesa balom, ka masalah lom. Al-Fatihah hana lé seumayang. Nyan meunyoe memang na lam gampông tanyoe, saran lôn, mita ong geurusong, nan turi mak ong geurusong. Ha? Ong pisang tho. Ha, mita ong geurusong, culok lam leubo, teut, bai plueng-plueng mantong gampông. Bak ulama hana hareuem mulod, ijih dua uroe jak beuet meusien, peulara janggot, nyan modal ka hareuem mulod. Nyoe meunyoe na lam kawan nyoe, na. Ah, na. Meunyoe na lam kawan nyoe, jeuet tapeuteupat laén tu. Pakon lôn peugah meunan? Meunoe hai mak. Neupeugah lé Nabi dalam saboh hadis, "Lau kana Isa hayyan wasa'ahu illa ittiba." Jikalau ada Isa itu masih hidup, kata Rasulullah, maka ia akan mengikuti aku. Isa meunyoe mantong udeb neupeugah lé Nabi di masa neukheun nyan, nyan Isa akan geuikot Rasulullah. Meunyoe memang meunan, rayeuk that Nabi. Itanyong lé awaknyan, "Teungku, keupeue tameumulod?" Sikrek mantong tanyong jaweueb. "Kamoe meumulod, bang, kareuna seunang ngon lahé Nabi." Nan stop. Nyan kalon peue jaweueb. Meunyoe ikheun meunoe, pakon seunang ngon lahé Nabi? Nyan tak tanda malam nyoe, bang, sigam nyan kon ureuëng carông. Pakon? Kareuna ék kiyue jih meujampu ngon ék tungki. Ka ureuëng carông, ah. Meunoe lôn bi cuntoh nyang paleng tho. Sidroe ureuëng inong ka lheueh geumeukawen ngon sidroe ureuëng agam, 13 thon ka hana aneuëk. 13 thon geumeukawen hana geubri keuturonan lé Allah. Bak saboh uroe, bak thon keu-14 geubilah saboh keuturonan lé Allah. Lagée nyan lheueh geubri keuturonan lé Allah, ureuëng inong nyoe geuseumayang cula calo, geuseumayang cula calo, lakoe geuseumayang cula calo, seumayang sunat. Syukur keupada Allah. Dudoe geujak bak tanyoe. Geukheun lagée nyan, "Lôn uroe nyoe kôb seunang. Kareuna uroe nyoe lôn ka neubri keuturonan lé Allah Taala. 13 thon ka lôn preh. Nyan awak deungoe nyang gobnyan peugah, meunyoe ulée jih paih, sinyal jih meuoh, tinggai jih inoe di Eungpéh. Jaringan jih ka han 4G, 3G na lam ulée, hana teumanyong teupeu lé. 13 thon mak, 13 thon ka. 13 thon hana keuturonan. Saát kana, gobnyan seunang. Cocok peue han? Cocok. Nyang cocok tateumanyong meunoe. Na sidroe aneuk miet, geubloe saboh ceurapée lé ayah hai. Lheueh geubloe ceurapée, icok ceurapée nyan lé aneuk itamong lam keureupôh. Lheueh ipajoh lé manok, lheueh ipajoh lé ceurapée mandum manok, jak peugah di watée, "Bang, lôn pah seunang." Kareuna na geubloe ceurapée lé ayah lôn saboh, kupeutamong lam keureupôh, sore pajoh manok. Nyan cocok tatanyong lé tanyoe. Pakon seunang kah GAM, manok ka ipajoh ceurapée? Maka ngon lahé Nabi tidak perlu dipertanyakan. Bahkan jika ada pertanyaan, pakon seunang ngon lahé Nabi, itu bukan pertanyaan, tapi itu pembodohan umat. Ipeulangue tanyoe lam thô. Maka bèk jaweueb-jaweueb mak meunan. Meunyoe tanyong pakon neumulod Abu, kamoe seunang ngon lahé Nabi, minah ayue lé. Ipeulangue tu. Ka. Mi ureueng syiek lôn nyang berbahagia. Nyan, meunyoe memang uroe nyoe gohlom na lam gampông tanyoe, pertahankan Abu. Pak Geuchik bertanggung jawab. Oh, Pak Geuchik dalam, ha? Ha. Deungoe su meudang jih. Pak Geuchik bertanggung jawab jika ada akidah-akidah nyang itamong u dalam gampông nyang gobnyan sebagai geuchik tidak melarang. Pak Camat bertanggung jawab jika ada dalam kecamatannya akidah-akidah yang menyesatkan nyang itamong lam gampông tapi hana geularang. Nyan mandum bertanggung jawab. Mi ureueng syiek lôn abu-abu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala. Makanya peureulèe ingat. Ka, keupeue teuma neulahé Nabi keunoe donya? Jawabannya ada tiga. Nyoe lheueh lhèe boh nyoe ka seb dawa. Yang pertama, tujuan geulahé Nabi keunoe donya neukeuneuk peuék deurajat manusia. Teuh deurajat manusia, para kawôm-kawôm murineueng. Karena di masa jahiliyah, perempuan itu dianggap rendahan. Dumna rendah. Kalon keunoe mak, mangat cinta teuh keu Nabi neukalon keunoe. Meutuléh di dalam kitab Sirah Nabawiyah, halaman 8 sampai 10. Di keutika ureueng inong dikeuneuk meunikah masa jahiliyah, ada empat versi. Nyoe neukalon beugöt mak. Peuet boh versi ureueng inong geukeumeuk meunikah masa jahiliyah. Versi pertama, sidroe ureueng inong lheueh geumeukawen ngon sidroe ureueng agam, ka sah menjadi suami istri. Ikheun lé lakoe, "Gata duek jak bak rumoh i pulan." Itunyok keu sidroe ureueng agam. Troh bak rumoh i pulan, gata tinggai inan, peubuet peue nyang taneuk peubuet, meunyoe ka positif hamil, woe keunoe u rumoh, meulahirkan inoe i rumoh lôn. Nyan masa jahiliyah mak. Lheueh geumeunikah lé ureueng inong sidroe, ikheun lé lakoe, lakoe geuh nyang kheun, "Gata adoe tajak bak rumoh i pulan, keu rumoh ureueng agam itunyok." Nyan beudôh tanyoe ureueng inong tinggai bak rumoh ureueng agam nyang itunyok nyan. Peubuet inan, peubuet buet lagèe pasangan suami istri. Ka hamil ngon agam nyan, ka woe rumoh. Meulahirkan bak rumoh lakoe. Uroe nyoe na mantong mak lagèe nyan? Ah? Na. Peue neupeugah hana? Ma uroe nyoe hana ikheun jahiliyah lé sagai. Ka ipakèk nama keren, selingkuh. Entah watèe takheun selingkuh nyang kuimong kan phala-phala tu na. Han lé deuh desya. Ya. Selingkuh uroe nyoe sama nyan. Na keujadian selingkuh uroe nyoe? Dum. Ladôm sibak dakwah keujadian. Teungku geudakwah hai droe geuh, ijih dakwah hai droe. Iteumé lé aneuk muda. Itanyong, awak pane kah? Gampông Pulan, bang. Status? Ka lheueh meukeuluwarga, bang. Ka na istri. Aneuk padum, bang? Lhèe, bang. Ah, na kalon. Lhèe boh aneuk keu abang nyan, hana mangat lé apam i rumoh, geujak mita apam bak laén. Lhèe boh aneuk ka lahé. Atau ureueng agam ideumé, ureueng inong nyang ideumé. Itanyong awak pane? Gampông Pulan, bang. Status? Ka lheueh bersuami, bang. Padum boh aneuk? Limong, kak. Limong boh aneuk ka. Limong boh ka aneuk geuh hana mangat lé lughok i rumoh, geujak mita lughok laén. Nyan na uroe nyoe? Na. Hana peue neuk peugah that. Meucewek-meucewek lam gampông tu meunan. Nyan aneuk muda beugöt disiplin. Ata malam nyoe kurah mandum droe. Nyan soe nyang meucewek nyang meudeh liat? Ureueng tuha. Ka na aneuk. Nyoe keuh istilah jahiliyah jameun. Jameun nyan teujadi masa jahiliyah, uroe nyoe hana lé. Tapi peubeudôh lom lé awak nyoe. Ah, lahé lom uroe nyoe. Ka, woe bak versi nikah phon masa jahiliyah. Yaitu sidroe ureueng inong lheueh geumeunikah ngon lakoe, ijok agam laén lé lakoe, kemudian bersetubuh dan lahé aneuk, aneuk nyan dianggap aneuk lakoe. Meunyoe droeneuh mak uroe nyoe meunan neutem. Ah? Han tatem mak. Pakon? Karena melecehkan derajat geutanyoe ureueng inong. Nyang keudua, versi nikah masa jahiliyah nyang keudua. Sidroe ureueng inong, sikureueng droe ureueng agam. Ipeugöt peungumuman lé si inong nyang ingin meunikah model nyan. Peungumuman keupada abang-abang lôn sikureueng droe, soe saja boleh. Nyang gohlom na buet i gampông, nyoe lôn neuk buka blang sawah baru. Droe-droe neuh nyang na ingin jak bak sawah baru lôn, ka jeuet jak daftar nan. Beudôh ureueng agam sikureueng droe, jak bak sawah baru nyan. Troh bak sawah baru, cacah-cacah sawah baru, cangkôi sawah baru, pula padé bak sawah baru. Ka lheueh pula padé ka, beudôh peutak saboh-saboh. Dikeuneuk-keuneuk panen, artinya si inong ka hamil, ipeugöt lom peungumuman sigoe teuk. Keupada sikureueng droe ureueng agam nyang peureunah neujak ceumacah bak sawah baru lôn, neujak ceumatok bak sawah baru lôn, uroe nyoe lheueh tapula hasé ka na, woe baseut. Ibeudôh ureueng agam sikureueng droe meunoe iwoe baseut. Lheueh ipeuduek sikureueng droe ureueng agam, ikheun lé si inong nyan. Di antara droeneuh nyang sikureueng droe nyoe, nyang meujadi ayah daripada aneuk nyoe adalah droeneuh, itunyok keu salah sidroe. Sikureueng droe ureueng agam, mak, sidroe ureueng inong. Uroe nyoe nyang mantong nyan leubeh. Aneuk tanyoe nyang ka leupah-leupah kuliah, ka na mak? Pakon leupah kuliah? Mayoritas. Mayoritas meunan. Nyan nyang ka leupah-leupah kuliah uroe nyoe hai mak, ada istilah bak kuliah nyan watèe jajamen, istilah keumpul kebo. Kiban keumpul kebo nyan meusapat inong agam, meusapat laju inong agam inan tidak berbeda antara sejenis atau lawan jenis. Nyan pih ka lahé lom uroe nyoe. Berarti jahiliyah telah ada. Padahai ka geumentoh di Nabi. Versi nikah nyang keulhèe. Sidroe ureueng inong di keutika keuneuk meunikah, boleh gobnyan banyak laki-laki. Sidroe ureueng inong hana bataih ureueng agam. Nyan versi nikah, cara nikah nyang keulhèe. Cuma ibi tanda sagai. Peue ibi tanda? Ipeuhu lampu. Ada istilah geutanyoe ipeulu, ipeuhu panyang seurungkeng. Peue poh buka? Poh 7 malam, ipeuhu. Peue poh tôb? Poh 3 malam, ipeuleuen. Asai ka tahu lampu, ka jeuet tamong, beurati u dalam. Meunyo ka ipeuleuen, payah tôb, hana jeuet tamong lé. Uroe nyoe na ata nyan mantong? Masih ada. Teuh PSK. Kupu-kupu malam, ayam-ayam bersepatu. Nyan na lam gampông nyan. Nyang cukup bahaya, barokon nyan tadeungoe pat i luwa Aceh. Barokon tadeungoe pat i luwa neugara. Uroe nyoe di dalam neugara Aceh telah lahir PSK. Lam nanggroe Aceh, uroe nyoe ka na PSK. Nyang cukup canggih. PSK idéh i luwa, i luwa nanggroe na PSK, ada tempat yang tertentu, yang tertentu. PSK i luwa Aceh na tempat yang khusus, yang tempat nyan dijadikan tempat perzinaan PSK. Tapi Aceh uroe nyoe ka canggih luar biasa. Peue canggih? Ka na apam online. Na peue dan? Wajéb na. Ambarosa baleue taeu bak TV tu. Meusipreuk bak TV kaya. Tupo deungon aneuk ureueng Aceh. Tupo bijéh nyan, bijéh Aceh. Peue buet? Mukat apam. Apam online. Jak jok Abu, ha. Nyang gohlom mantong-mantong i gampông, kira-kira mantong paih, jak jok mengaji mukat. Ka. Wah, batet. Versi nikah nyang keulhèe adalah nikah di ketika meunikah lé sidroe ureueng inong tidak ada batas laki-laki. Nyang keuterakhir, nyang keupeuet. Nyoe keuh nikah lagèe nikah uroe nyoe. Ada saksi, ada mahar, ada wali, dinikahkan. Maka lahé Nabi neuangkat derajat ureueng inong. Artinya, neumensoh lhèe boh bunoe kon cara pernikahan, hana lé uroe nyoe, kemudian neutinggai saboh, dan nyoe adalah menjaga martabat ureueng inong. Itu yang pertama, tujuan geulahirkan Nabi. Yang kedua, tujuan geulahirkan Nabi untuk memperbaiki akhlak manusia. Untuk geupeugöt akhlak tanyoe, mak. Nyoe, akhlak tanyoe, mak, hana imeukat i keudè. Akhlak tanyoe, abu, hana imeukat bak pasai. Akhlak hanya ada pada pesantren-pesantren. Maka beudôh jak jok beuet aneuk uroe nyoe dalam pesantren. Jak jok nyang gèt-gèt. Pakon? Karena na ureueng nyang kheun uroe nyoe meunoe. Cukup bangai-bangai awak dayah. Nyang teubiet bahasa dari ureueng uroe nyoe. Watèe tacék demi cék, kon bangai awak dayah. Peusit awak bangai-bangai ka ijak u dayah. Barokon jih si paleng meukeudrong lam gampông. Ukoran bangai, iabah ilée laju rhot u yup, hana iteupeue. Peurakeue. Geubeudôh geujak jok u dayah, iwoe, ikheun lé ureueng gampông, "Pah bangai-bangai awak dayah." Padahai kon bangai-bangai awak dayah, peusit awak bangai-bangai ka ijak u dayah. Ya. Nyang uroe nyoe. Na iteubiet lom bahasa bak ureueng gampông, cukup brok-brok akai awak dayah. Nyan pih na iteubiet. Padahai kon, peusit awak brok-brok akai ka ijak u dayah. Barokon di gampông, buet jih icok spidol permanen asai ka teungeut yah ih, igamba nét bak muka yah ih. Aleuh ijak u dayah, hana lé gamba bak muka yah, pat cit gamba bak pruet ngon idéh dayah. Teungoh teungeut ngon pruet ubé dayah, icok permanen ipeugöt aju igamba aju keu nét, ibeudôh ngon, itanyong, "Ya Allah, soe meu'en poli bak pruet lôn?" Ka meurigot bacut, barokon bak muka yah, nyoe ka bak pruet ngon. Maka kon brok-brok akai awak dayah, peusit awak brok-brok akai ka ijak u dayah. Na neumeuho? Beumeuho. Maka tanyoe uroe nyoe beuna jak jok aneuk u dayah. Nyang gét-gét tajok, akai nyang gét, nyang kira-kira sihi ulama nyan jok dayah. Nyang dara-dara peureulée cit tajok dayah. Geutanyong lé ureueng inong, "Keupeue Teungku tajok ureueng inong u dayah?" Meunyoe ureueng agam oke lah jeuet keu ulama. Kamoe ureueng inong, hai ma. Meunyoe tanyoe ureueng inong tajok udeh u dayah, taah iwoe dayah, jeuet keu ulama inong. Meunyoe han jeuet keu ulama inong, jeuet keu inong ulama bék bangai. Nyan peureulée tajok dayah. Peue lom takalon uroe nyoe hai mak. Uroe nyoe cukôp bahaya ka, oh, HP ka. Nyoe peureulée tajok dayah. Uroe nyoe aneuk tanyoe, aneuk tanyoe mak poh 3 malam mantong bak wifi. Peue buet di teungoh mén. Watée taduek di sampéng ya tu. Awas, awas, awas. Kiri, kiri. Kanan, kanan, awas. Kabi darah bék wah. Na lam gampông.